Si eres un amante de las películas del viejo oeste, no te puedes perder esta lista de los 11 villanos más salvajes y despiadados que han aparecido en la gran pantalla. Desde asesinos a sueldo hasta ladrones astutos y pícaros. Estos villanos tienen lo que se necesita para hacer temblar a los héroes más valientes, aunque sin ellos no existirían tales héroes. Vamos a descubrir quiénes son y en qué películas han aparecido en este recorrido por los rincones más oscuros del género del western. Jack Wilson, del western Raíces Profundas de 1953, interpretado por Jack Palance, es un pistolero sin escrúpulos contratado para intimidar y matar a los agricultores que se oponen a la construcción del ferrocarril. Es un villano peligroso y cruel, caracterizado por su sombrero de ala ancha y una mirada fría e intimidante. Calvera, del western Los Siete Magníficos de 1960, interpretado por Eli Wallach, es un bandido que aterroriza a un pueblo mexicano. Líder de una banda de forajidos, es un villano implacable y violento que solo busca su propio beneficio. Liberty Balance, del western El hombre que mató a Liberty Balance de 1962, interpretado por Lee Marvin, es uno de los villanos más infames del western. Es un matón sin escrúpulos, que impone su voluntad a través de la violencia y la intimidación. Indio, del spaghetti western La muerte tenía un precio de 1965, interpretado por Jean-Marie Volonté, es el líder de una banda de forajidos que aterroriza un pueblo fronterizo. Es un villano cruel y despiadado, que tiene una historia trágica que lo hace más que un simple matón. Tuco, del spaghetti western El bueno, el feo y el malo, estrenado en 1966, interpretado por Eli Wallach, y aunque no es el antagonista principal de la historia, es un personaje extremadamente memorable y complejo. Es un ladrón, un estafador, aunque también es astuto y tiene un cierto código de honor. Sentencia, también llamado Ojos de Ángel, del spaghetti western El bueno, el feo y el malo de 1966, interpretado por Lee Van Cleef. Considerado uno de los mejores villanos de la historia del western, es un mercenario sin escrúpulos, con una mirada fría y calculadora. Es un asesino despiadado que no tiene reparos en matar a cualquiera que se interponga en su camino. Frank, del spaghetti western Hasta que llegó su hora de 1968, interpretado por Henry Fonda, es un asesino a sangre fría que busca hacerse con el control de una ciudad en plena expansión del ferrocarril. Es un villano astuto y calculador que no dudará en matar a cualquiera, incluso a una familia entera. Little Bill, del western Sin Perdón de 1992, interpretado por Gene Hackman, es un sheriff brutal y autoritario que no tolera la violencia en su ciudad, aunque para ello sea el primero en usarla. Johnny Ringo, en el western Tombstone de 1993, interpretado por Michael Biehn, es un villano oculto, sanguinario y despreciable, que nada más empezar acabará con un sacerdote. Charlie Prince, en el western El tren de las 3:10 de 2007, interpretado por Ben Foster, es el segundo al mando de una banda de asesinos e intentará por todos los medios liberar a su jefe, llevándose por delante a todo lo que se le interponga. Tom Chaney, en el western Valor de Ley de 2010, interpretado por Josh Brolin, es el villano que asesina al padre de la protagonista. Es despreciable y cobarde y tiene una deuda pendiente con la justicia. En los próximos vídeos que aparecen en pantalla tienes más sobre el western.